ואנא אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס יתך ילכי כי כל גוברין יהודה אין דפלחין ומוקירין וזנין ומפרנסין יד נשי יון וקושטה ויעיב נלך עמו בתולייך חזר כזוזה זוזי מטה נחז ילך עם דרוויתה ומזונאיך וקצותייך וסיפוחייך ומעל לבתייך קורא כל הרע וצביעה מרד מרים רחל בתות הדה ואבת לילה אינטו ודה אינטו.